Sembayang ngagai Roh Kudus. Datai Roh Kudus enti nadai nuan, Allah Taala jauh sereta enda diau dalam pengidup kami. Nuan ngasuh ati kami nyadika rumah sembayang Iya ti idup. Nuan ngangkatka kami nyadi anak Allah Taala, lalu ngasuh kami ngangauka Iya Apai. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus, enti nadai Nuan, Kristus nya nadai reti ba kami. Iya nyadi utai ti lama, Iya ukai orang ti idup, Nuan ngaga Iya idup, diau sereta bekereja dalam ati kami. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus, enti nadai Nuan, gerija baka gerempung utai ngapa. Nuan ngaga iya nyadi siti raban ti penuh enggau pengerindu ti idup sereta meri pengidup ti kudus. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus enti nadai Nuan sembayang nya semina pengawa ngapa. Nuan ngasuh sembayang nyadi pun berkat ti idup sereta bulih pengelepas ari Kristus. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus enti nadai nuan pengidup Kristian nya rangkai, pengawa ti nadai ngembuan pengaga semina nitihka adat aja. Nuan ngaga pengidup Kristian ti penuh enggau pemaik sereta pengerindu. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus enti nadai nuan kuasa nya pengawa ti deka merintah. Nuan ngaga iya nyadika pekakas ti mai berkat ngereja pengawa pengerindu enggau mela pangan diri. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus enti nadai nuan pengawa ngerembaika jaku Allah Taala semina pengawa mensia aja. Nuan meri iya kuasa api ti ngasuh iya ngerembai. Datai Roh Kudus datai. Datai Roh Kudus isi ati anembiak Nuan lalu idupka api pengerindu Nuan dalam sida. Kirumka Roh Nuan lalu sida deka idup. Datai Roh Kudus datai. Besembiang kitai. O Allah Taala enggau penerang Roh Kudus, Nuan merindang ati kami, beri nya dalam roh ti sama ngambika kami amat manah lalu selalu gaga ati dalam Iya oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Bacha ari Bup Kudus Saint John. Enti kita rinduka Aku, kita deka ngasika pesan Aku, lalu Aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka meri kita siku Penyaup ke deka diau enggau kita belama iya. Iya nya Roh Pemendar ke enda ulih diterima dunya, laban dunya enda meda tauka ngelala Iya. Kita ngelala Iya laban Iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. Aku enda ninggalka kita baka anak patu. Aku deka datai ngagai kita enda lama da agi. Dunya nadi nyadai sorry dunya nadai agi agi meda aku tang kita deka meda aku. Laban aku idup, kita deka mega idup. Lebuh maya nya ila, kita deka nemu aku. Endang dalam Apai, lalu kita dalam Aku, lalu Aku dalam kita. Injil Tuhan. Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Jaku ajar ari Pope Francis, Siku penyaup deka enggau kita belama-lama. Jesus empu besembiang ngagai Roh Kudus maya makai malam penudi lebuh iya madah ngagai bala murid nyema sida rindu ke iya. Sida deka nitihka pengasuh Tuhan, lalu iya deka besembiang ke sida ngagai Apai lalu Apai deka nanjung siku penyaup ti deka enggau sida belama-lama. Jaku tu ningatka kitai iya pengerindu ke Allah Taala enggau pengerindu ke mensia ukai nengah jaku aja, tang ngena pengawa. Nitihka pengasuh Tuhan mesti diperuk kita nengah ngena penemu ari Roh ti madahka seluruh pengidup kitai disengkaumka. Ti deka nyadi orang Kristian ukai reti kitai anak kun ka ba siti jalai pengidup aja tauka bepegai ba sekeda aja aja. Tang ke lebih agi nanggam pengidup diri empu dalam genap gaya pengidup ngagai Jesus lalu ngena iya ngagai Apai. Terima kasih ngagai nimet ari Roh Kudus ti disebut pengerindu ti nyerakup Apai enggau Anak lalu pansut ari sida. Semua semua kitai ulih idup baka pengidup ti dikedeka Jesus. Roh Kudus ngajar kitai utai ti beguna aja. Rindu baka Allah Taala ti pengerindu. Roh Kudus meh pengelantang, penyaup sereta pengari besembiang ti mantu kitai, getangka kitai lalu meruan ba tisi kitai belama dalam pejalai pengidup lalu belaban ngarika sida ti badas sereta belaban ngelaban Sitan. Sembahyang Peminta. Saut kitai, Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Kristus ngajar rasul Iya, tang Roh Kudus ti ngasuh sida meretika ajar Iya, tang Roh Kudus ti mai sida ngagai pemendar. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Nuan meh jalai, pemendar enggau pengidup. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Ajar Nuan selalu mar, lalu kami enda selalu besedia lalu enggai ningaka iya. Kirumka Roh Nuan ngagai kami ngambika ngelembut sereta muka ati kami. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Utai ti ditulis ngemunuh, Roh meri pengidup. Bai kami limpas jauh ari utai ti ditulis ngagai roh ti bisi di baruh iya. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Jaku ti udah disebut Nuan nya roh enggau pengidup. Berika kami pengidup ti dikembuan sida nya. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Baka rasur Nuan udah diberi Nuan penau ngambika nemu Perintah Allah Taala, asuh kami deka ninga, awakka kami ninga sereta mereti. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika ngiring kami ngagai pemendar. Tuhan Jesus Kristus, pesan nuan nadai reti dalam penemu mensia tang nuan meh kuasa enggau penemu Allah Taala. Kirumka Roh Kudus nuan ngagai kami ngambika kami besedia bepegaika samoa ajar nuan ti enda silik Ditemu kami, laban Nuan ti idup sereta merintah datai ke belama-lama iya. Amen. Litany ngagai Roh Kudus. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami, Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Allah Taala Apai ti di sorga, kasihka kami. Jesus Anak Allah Taala ti meruan Penebus dunya, minta kasihka kami. Roh Allah Taala Apai enggau Anak enggau pengerindu ti sama, kuduska kami. Oknum tiga ti kudus siku Allah Taala, dinga ka kami. Roh Kudus ka datai ari Apai, datai ngagai kami. Roh Kudus sama enggau Apai enggau Anak, datai ngagai kami. Semaya ari Apai ti mentas ati, datai ngagai kami. Pemeri ari Apai ti pemadu tinggi, datai ngagai kami. Pemanchar ari terang serega, datai ngagai kami. Pengaga semua utai ti manah, datai ngagai kami. Pun mata ai ti idup, datai ngagai kami. Api ti ngeretung, datai ngagai kami. Pengerindu ti ngangus, datai ngagai kami. Roh ti ngudus, datai ngagai kami. Roh pemendar enggau kuasa, datai ngagai kami. Roh pemereti enggau penemu, datai ngagai kami. Roh pemerindang enggau pengeliat, datai ngagai kami. Roh penau enggau penaluk, datai ngagai kami. Roh ti ngasuh nangi ka Allah Taala, datai ngagai kami. Roh ti mai nesal ati, datai ngagai kami. Roh ti mai pengidup enggau sembayang, datai ngagai kami. Roh pementas ati pemaik enggau pengaga, datai ngagai kami. Roh pengeliat ati, datai ngagai kami. Roh ti meri penagang ati enggau pemanah datai ngagai kami. Roh ti lembut ati sereta mentas datai ngagai kami. Roh ti ngasi datai ngagai kami. Roh ti baruh ati enggau tetap ati datai ngagai kami. Roh ti ngasuh tuchi Datai ngagai kami. Roh ti ngangkat kami nyadi anak Allah Taala, datai ngagai kami. Roh pemerindang, datai ngagai kami. Roh ti ngasuh kudus, datai ngagai kami. Nengah Nuan orang kudus Allah Taala bejaku, datai ngagai kami. Nuan orang ti ngayung ngayung Maria datai ngagai kami. Ketegal nuan Maria ngadaka Kristus datai ngagai kami. Nuan ti nurun atas orang ti dibaptisa, datai ngagai kami. Nuan ti mandangka diri dalam dilah api lebuh Hari Pentikos, datai ngagai kami. Nengah Nuan kami diada baru, datai ngagai kami. Nuan diau dalam kami ti gerija, datai ngagai kami. Nuan merintah sereta nirika gerija, datai ngagai kami. Nuan ti ngemenuhka dunya, datai ngagai kami. Ngambika Nuan ngemaruka serata dunya, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan mancharka terang Nuan atas kami, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngisi ati kami enggau pengerindu Nuan, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan nulung kami rinduka orang bukai, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngajar kami minta berkat ti diguna kami, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan nerangka kami enggau kuasa ari serega, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan nyaga kami nengah jalai ti kudus, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngasuh kami ngasika pengasuh Nuan, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngajar kami bakani jalai sembayang ti betul, Kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan selalu besembayang enggau kami. Kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan nerang ngagai kami penyai dosa. Kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngasuh kami ngereja pengawa ti manah. Kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngasuh kami tetap dalam pengidup ti kudus, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan nulung kami ngasi dalam pengawa kangau kami, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan meri kami padri enggau bishop ti manah, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngaga kami sebilik nyadi orang Kristian ti manah, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngemaruka pengidup gerija, kami minta dingaka kami. Ngambika Nuan ngiring sereta merindang Pope kami, kami minta dingaka kami. Anak Domba Allah Taala Nuan ti muai dosa dunya, kirumka Roh Kudus ngagai kami. Anak Domba Allah Taala Nuan ti muai dosa dunya, kirumka Roh ngagai kami. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Gaga ati ti beresi dalam kami, kemaruka roh dalam kami. Besembayang kitai. Apai ti pengasih, beri kami Roh Kudus Nuan ti nuchi, ngapi sereta ngerangka runding enggau ati kami. Asuh kami ngasilka buah ti manah ari pengawa kami ke mulia enggau kuasa Nuan sereta ka Nguna semengat enggau pengidup semua mensia. Kami minta tu beseruanka Jesus Kristus Anak Nuan besereta enggau Roh Kudus datai ke belama-lama iya. Amin. Datai Roh Kudus, isi anembiak Nuan lalu idupka api pengerindu Nuan dalam sida. Kirumka roh Nuan lalu sida deka idup, lalu Nuan deka ngemaruka semua dunya. Tunduk rebah pasukan. di serega, kami makai iya enggau penaka persembiang kitai. O Allah Taala ti bisi dalam sakramen ti ngalitka ati, ninggalka kami pengingat pemerinsa Nuan, Kemendar kami minta ngagai Nuan, awakka kami tau nyembah misteri kudus tubuh enggau darah, baka ti selalu nemu diri buah pengelepas Nuan. Iya ti idup lalu merintah enggau Apai dalam serakup Roh Kudus, Allah Taala datai ka selama-lama iya. Amen. Lantangka Allah Taala, lantangka nama kudus Iya, lantangka Jesus Kristus Allah Taala bendar, mensia bendar. Lantangka nama Jesus, lantangka ati ti pemadu kudus Iya. Lantangka darah ti pemadu sayau Iya. Lantangka Jesus dalam sakramen altar ti pemadu kudus. Lantangka Roh Kudus ti penulung. Lantangka Maria pemadu kudus, Indai Allah Taala. Lantangka penaga kudus Iya ngagai ngembuan dosa. Lantangka Iya dibai niki enggau mulia ngagai serega. Lantangka nama Maria dara bunga sereta indai. Lantangka Sante Joseph laki lurus Iya. Lantang Iya Allah Taala Aba melikat Iya enggau Aba orang sante Iya. Amen.